It's the last paper for Jennifer o, and there is a man who has come to interrupt these people. My people, let's go into the video to see what is going to happen. Welcome back once again to Delight Review. My people, if this is your first time, abeg click on the red button to support my channel. Look at Obim. Obim is here to look for Ekene. And then when she got to the house, she met Ekene's father. You know African papa. He give this girl different JAMB exam o. Dey ask her different different question. Na you be my son friend? Na you wan marry her? You get the quality of a good woman? This and that. Hey, different different question o. You know, for the first time. Na so dem go dey give them. Dey ask them this question, dey ask that question. At last, my people, Ekene don come o, come meet Obim for house. Na so two of them just dey laugh, dey chat like lovers, lover, lover. Hey, hey. My people, let's see brother Ugonna too. Brother Ugonna just dey shop, sit down. Wetin dey happen now? This face no look good. Even Jennifer enter, brother Ugonna still dey frown face o, dey do face like mumu. Hey, hey. See as Jennifer dey ask am say, "My baby, wetin happen now? You even see me, you no smile. That means say something dey bother your mind." Na so him tell am o, say the shop, no money, no anything. But hey, as Jennifer hear all him complain, na so Jennifer dey talk, dey give am different different poem, dey praise am, dey give am energy wey be say, hey, Obim and Ugonna, hey, I tell you, these people, dem no go kill us. After she don read all the poem o, tell am say you be better man now. Make we just dey look, with time, everything go change. As Ugonna hear all this sweet sweet word, na so him head change, him mind even change. He sef come dey talk say, "Hey, Jennifer, you be better person. As I don meet you, my life just dey change. See as you come here now, you come tell me all this sweet sweet word, and e come be like say the thing wey dey do me, e don comot. Na you be the paracetamol o, na you be the 7 Up wey I come take dey use am. As I come use am, the thing come dey coole for my body." Hey, my people, see these two people. If you see them, you go dey like to love, I tell you. Hey, the two of them, they are getting together, getting along. Even Ugonna friend enter shop after Jennifer don comot. Ugonna still dey complain, dey tell him friend say, "Hey, no money no dey again. See my shop, see everything. I don dey tire. I too get too much thing wey be say I dey use money for. And my mother dey see me like say I no know wetin I dey do." My people, to cut the long story o, na so him friend talk say, "My brother, make you no worry, you be better person now. I go support you for your business." Hey, na so that one talk say him go give am money o, big big money. Hey, if you see as Ugonna dey cry, say, "Hey, my brother, you don help me o." After that one, Ugonna come carry food. Hey, carry food stuff go meet Jennifer mama for house. Say Jennifer call am, say mama no get food, mama dey sick. Na so he carry food o, buy drugs, go give Jennifer mama for house. This love, eh, person be say he dey talk say he no get money, no market for shop. He still carry money go buy food stuff, go give Jennifer mama house. Hey, my people, Ugonna don do too much o. The love, the kind heart wey be say Ugonna get for these people no be small thing. My people, after 3 years wey be say Jennifer don dey school, wey Ugonna don dey spend money, na so Jennifer enter gbam, enter shop o, just jump on Ogonna body, say, "Hey, my love o, I am here for you. In fact, I cannot wait to finish my last paper. I cannot wait to do everything good for you in this life. You are my strength. You are my rock. You are my rock of ages. You are my this, you are my that." Hey, my people, after saying all this, so na so Jennifer raise body, raise mouth, say Ogonna don dey tire o. My people, wetin dey make her dey tire? Say since all these years wey you don dey follow me, dey do me this thing, this thing, my body don dey do me somehow, somehow o. I need you. I need you to come enter me. Hey, my people, for Jennifer to talk this kind thing, you know say something don wan happen. Hey, I dey fear o. Na so Ogonna say, "My love, make you no worry. Na you be my wife. I no dey rush." My people, this kind love, e still exist? Like I dey talk, wey be say man go dey do everything for woman 1 year, 2 year, 3 years, and e no go touch am, e no go even do anything for am. Hey, my people, make I hear you in the comment section wetin you think o. Na so Jennifer still dey tell am say, "Hey, my body no dey gree me again o. I dey find you, make you just come, eh? Even if na one time, make we do am." Ogonna say no. Na so Jennifer just grab am, dey give am the thing. Hey, my people, make you watch o. We don come back go school. We don enter school again o. The last paper day don reach o. Hey, you know say the thing wey be say Jennifer don dey expect, na so e just dey call, she just dey call Ogonna, say, "My boy, my love o." Na so dem dey praise each other o. Im friends sef, all her friends sef, dem just dey look am. As these three people dey talk, na so brother Dominic come enter their midst o, dey talk sweet sweet word, say e wan collect Jennifer number. Na so Jennifer talk say, "I no fit give you my number o. Hey, I no dey give stranger my own number. Abeg, me I get something to do o. I wan go write exam, so make you no disturb me." Na so Jennifer comot o for the scene, say, "I no get time for all this one." See im friend o, or her friend, dem talk, dem dey look am say, "Which kind person be this one? Hey, see opportunity wey me I dey find." Na so one of dem talk say, "Okay, make you no worry, oga, I go give you Jennifer number." Na so he carry Jennifer number give oga o. Jennifer come dey vex, say, "How you go give person my number? Me I send you?" Hey, my people, peer pressure o. Im friend dey vex, say, "Wetin dey do you, girl? You wey be say you fine like this, eh? The opportunity wey be say we dey find, na so you just see like this berekete for your front, you still dey vex, say you no like am. Hey, if to say na me get this kind opportunity, eh, I go grab am." Na so Jennifer still dey vex o, but im friend, dem don dey get plan B o, wey be say dem wan take catch Jennifer, because Jennifer mama get problem wey be say dem need big big money, and Ogonna for village wey be say im just dey sell foodstuff, dey sell provision, e no get the kind money. So dem wan use that opportunity tell Mr. Dominic so that that one go fit go the village, go settle mama bill, carry mama go hospital. From there, e go use that one enter Jennifer. See the kind plan wey be say these people dey plan o. Even all Jennifer friends sef, na the same thing all of them dey tell am o. Say your mama need money, and you don see person wey be say e go sponsor you, you still dey do shakara, eh? Jennifer talk say no, she go go back home, go meet Ogonna, and at least she don finish her school, she go get the money. Jennifer refuse o. My people, I tell you say the kind love wey these people get, eh? Jennifer don refuse say she no go do that thing o. Make we see if Jennifer go finally do am or if she no go do am, because, hey, anything wey we dey talk about money, anything fit happen o. My people, thank you for your love o. And as you dey watch, make you no forget to share the love. Bye for now.